Masuk mahita tu parminggota, taparade marohata, marede hita sian buku ede nomor 2 ayat 1 ayat tolu jongjong mahita. Mari hite goar ni debat ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Sai papotohonom mudo tuau dalan hangoluan, gok dolas ni roha di adopad di bohim, akka hasudungan ni roha do di siamumu saleleng ni lelengna. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan. Nama dok moliate do hami tuho, ala di papatar ho doho tu akan naso tumadaho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya paian ma dihami ro di pinoparnami barita na uli. Jala pararat ma itu salhut bangso. Asa bisar sodang ni hasangapomi dohot diakan hudul di haholomon. Dohot na nilinggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian buku ede nomor 74 ayat 1. Tatangi homa patik ni debata di minggu ta persadarion
Natar surat di Rom bidu 14 ayat 10 sia. Ai molo dioloiho Kristus disi dibaheni tayahi mana tahu pada mehon jala pauliolihon hita sama hita ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhat talau mangulahon patiknai. Ale Tuhan berkata sabar gugol mahal. Mare dehita buku ede nomor 122 ayat 1 dohot ayat 4 jongjong mahita. Tato potima dosata di jolon debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami. Hujau hami doguar muna badiai ala natar gogot hami marningot dosanami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami, namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangot dihon hami. Asi maroham dihami, saya patok tong ma dihami roha hamulo teot tuho. O tod di perbadia, pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut nabernit binaen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulaho lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak dohot di perbadia, amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Ala ni pangalosiota do ubahay na tartulang Kristus. Jala binayan ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binain dibugang na malum mitahilala. Hasangapon ma di debatana di kijang. Mare dihitasian buku ede nomor 110 ayat 2 1 ayat 3.
epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Rom 15 ayat 1 ayat 10 mar soren-soren mahita majaha. Dibaheni masih jakona mahamu songon pajakon ni Kristus di hita. Baen hasangapon di debata. Alai dipasangap akasi pelebe guido debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat. Ala ni ido pujioku ho di tano di tonga-tonga ni akasi pelebegu. Jalai dehonokku ma guarmu. Jala dina asing muse, puji hamu ma Tuhani, sude hamu akka si pelebegu, jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Alai gokma di basa-basa hodebata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas ni roha dohot dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu mar pakirimon pinar gogoan ni toddi perbadia. Ima sahatma martua doakan atu mangion hatan di debata jalan au piopsa. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 120 tolu ayat sada doa ayat tolu jongjong mai. Taha tidak ko maha porsiaw tai, songon na hina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na soha tudosan, na tumo palange doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tibuhon ni si Maria, na gabe-gabean siat todi porbadia. Adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanotoru dung ditanom na mulak mangulu di are patoluhon na manaik tu surgo lahuldul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di simai mana pai mamulak sugot tu tanoon manghumi halak na mangulu doh namata. Au porsea di porbadia jala dong sada huria nabadia. Huria hatopan halak Kristen akan nabadia. Doh dihasisani dosa, doh dihatai namadok. Mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate. Doh dihangoluan na sora sudah.
Amin. Tabi ke matik ting di huriata. Ting-ting HKBP Depok 2 Resort Depok 2. Ting-ting nama ragam Arjolo. Nama dohoti kegiatan dohot pakubasio di huria na saminggon torokna onom 176 hala. 2. Dagdanak na sorang. Di hari Senin tanggal 10 Januari 2026 di basa-basa hodebata dagdanak bawa di keluarga Amang Andreas Hutasoid Inang Desi Natalia Boru Lubis. Alamat Perum Taman Pendawa nomor 1 nomor Sada Depok sektor Sada Muria. Laos terdidi nadi hipu do dagdanaki jalan nadi hari Sabtu tanggal 24 Januari 2026 marujungolu dodak danaki di Rumah Sakit Primaya Depok. Tatangyakon ma asatibu tarapul sude keluarga. Tolu ruas namoding. Di hari Selasa 20 Januari 2026 nunga jumolo marujungolu Amang Deni Saud Mangihutua Silitonga tutup umur 44 tahun nahina baluhon Inang Nurmeliana Boru Saragi sian sektor 5 kana tuudean Rabu 21 Januari 2026 di TPU Tapos. Tatangyakon ma asa tumibu tarapul sude keluarga. 4. Pertemuan Dewan Marturia Strip seksi musik. Hari Minggu Sadarion 25 Januari 2026 Dewan Marturia seksi musik Patupahon pertemuan masuk pukul 10 sadawib Dung Sipul Parmingguon Inganan di Gedung Paulus. Acara A. Pertemuan Dohot Padita. B. Penyusunan jadwal pemusik song leader bulan Februari dohot Maret 2026. C. Warnasari. Pinangidoma tusude pemusik song leader asa pasidohot di pertemuan ini. Tiktingon laos gabe undangan tusude pemusik dohot song leader. 5. Pangapulion Sadarion Minggu 25 Januari 2026 Patupaon di Huriatta Pangapulion tu keluarga Nyonya Silitonga MMO Borusiahan. Alamat Jalan Sentosa Raya nomor 22 pukul 12.00 WIB. Pasidohot Mahita tu Pangapulioni terkhusus ruas sektor 2 Betania dohot sektor opat Sinai. Onom pamuhai pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 27 Januari 2026 Patupaota do pertangyangan mamuhai pertangyangan sektor masuk pukul 10.30 WIB. Pinangidoma pelajar sidi dohot natoras asama dohoti pertangyangani laos mangarade mapunguan kor mangendehon ede puji-pujian di pertangyangani moliatema di haradeon ni rohata. Jadwal kegiatan khusus dohot sermon. A. Tim doa dibuka di hari Senin 26 Januari 2026 pukul 7 WIB. B. Sermon Parhalado dibuka Kamis 20 Januari 2026 pukul 20 WIB.
C. Pertangyangan Bonataon Huria sekaligus orientasi pelayanan 2026. Pengajaran iman di tengah keluarga. Di Patupa di hari Minggu, 1 Februari 2026 pukul 12.00 WIB. D. Sermon kategorial di Puka di Minggu Parjolo Februari 2026. E. Pertangyangan sektor di Bagasni Ruas di Puka tanggal 3-4 Februari 2026. Jadwal pelayanan minggu. Disakapi Huriado kebaktian minggu mulai Minggu 30 Februari songonon mah pertodingna. A. Permingguan manogot atau umum masuk pukul 7 WIB. B. Permingguan pra-remaja, remaja kelas 1 sampai 3 SMP dohot parguru malua masuk pukul 7.00 WIB. C. Permingguan sekolah minggu masuk pukul 10.00 WIB. Permingguan harian atau umum masuk pukul 10.00 WIB. E. Permingguan botari atau umum masuk pukul 10.00 WIB. Bunga altar. Bunga altar mingguan persembahan keluarga. Nyonya Sirait R. Senti Boru Butar-Butar Opung Ester Boru. Sektor 2 Betania. Mauleatema di Pasahat Huria Tunasida. Akta ruas ni Huria, sektor Manang Punguan Nanaing Patubahon bunga altar, boy ma dihubungi sekretariat gereja. Tikting Parhepengon. Huria 200 juta 573.650 ribu. Rupiah, I'm sorry. Rupiah, kan? Pusat 3.771.724 rupiah. Diakoni sosial 10 juta 87.110 rupiah. Pembangunan 6.650.000 rupiah. Transstoria 800.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhatama akka peliani nang ulaon di huriaon bahen sangap di guarna jalalas niroha di hita ruasna. Akka tikting na sojinahahon boy mata jaha di wartanong sahat tuhita. Songonima sahat di tikting di huriata di bagasan nasa mingguon. Mare de mahita sian buku de nomor 450 sia saya doho udutna tapa penguma pilihan sada A dohot sada B.
Damen di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk manang hata ni debata di bagasan mingguon minggu patuluhon dung Epifanias tapahihut-ihut ma ima na dibuat sian buku panurirang Hagai bidu 2 mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia songonoma didok. Pa 20 sadarihon di bulan Sipahapitu Roma hatani Jahoba marhite sian panurirang si Hagai songonon. Uadok matu si Serubabel anak ni si Sealtiel pangarajai sia Juda do sian situani malim Joshua anak ni si Josadak dohot tu pasi-pasi ni bangsui songonon. Ise dopesia kamu na mangolu akana sanga mardida joroon di hamuliaon na parjului. Hape aha di ida hamu disi anggon waing. Dahira naswada do dietong rohamuna marti bakon parjului. Ope ale Serubabel firma todim nina Jahoba. Firma doh todim ale situa ni malim Joshua anak ni si Josadak. Firma doh todim sadok bangso ni tanui nina Jahoba. Jaladak dati hamu mangula ay ahu dodongan muna nina Jahoba Zebaut. Ima hata nahu padatto ni tuhamu di haruruar muna sian Misir nang todiku marsihoho do jongjong di tonga-tonga muna unang kamu mabiar. Ay songono do hata ni Jahoba Zebaut saotik nari nama ulahoku makuturi langit do tano do laut ro di darat. Kuturokku madot salut akabangso parbegu. Jadi Roma hasudungon ni rohani salut akabangso parbegu. Jala gohakku majoroon hamuliaon nina Jahoba Zebaut. Ahu do napuna perak. Jala ahu napuna sere nina Jahoba Zebaut. Jadi gumodang mahamuliaon ni joro parpudion sian parjului nina Jahoba Zebaut. Jala dihajongjongan on lehonokku do hadameon nina Jahoba Zebaut. Ido sahana. Ita na hinaholongan itu hata adong do padohan mulak maddasor. Kembali ke asal, kembali ke awal. Kembali mulak, kembali ke awal yang pertama-tama sekali. Diaka naung gajang umurna bagi yang sudah panjang umur. Molo didok do gabe mulak maddasor edang binoto beyacina. Sakit sekali. Dulu sudah susah. Ya, HP gabe susah muse. Dulu sudah susah. Pagodang-godakon danaki mulai seorang sekolah sudah mai. Tahu-tahunya setelah besar orang tuanya harus susah lagi. Marhua paurus-urus pahopu. Nah, ya kalau dititipkan bolehlah. Alai unang tong dititipon do sudiaka keperluan nak. Ido pasti kolaum se ini itu. Beda do molo gabe opungna mangalehon. Nah, di hopa-hopu itu beda. Tapi kalau dikembalikan lagi tanggung jawab orang tua kepada opungnya, bangga gabe mulak
Madasor itu salah satu contoh. Jadi itu masa nani alaman ni bangsa Israel. Jadi mau adong nama dok aseholan Israel ditaringuti. Israel ditaringuti. Ya memang asa tatu si turpukon ikut jolo tatu si dok. Sungguh dia tahe latar belakangna. Dung mulak sian habuangan halak Israel. Jadi dapat nasida mereka menemukan hutani nasida i Yerusalem ngatarulang. Sudah hancur lebur. Yang ada lagi. Padahal ngadi nipi-nipihon nasida, natape di BG-BG, udah nggak bener kampung halaman. Ale ngadi nipi-nipihon nasida, anggo onan non mulak kami, mulak kita taroma di hutat asad diri. Bebas, bebas. Oh matang memang bebas tuh anggo di hutat asad diri. Kan? Ira kaya tong mau nate hutat tade pokon. Nata pedang bonani pasogita, alikat bebas tuh kita, bebas kita meribada. Nah, jadi di idana sidam, ternyata ada kesunguni, loh, ibu hama kon tahete, sungguh dia mau tarulang hauma, tarulang ladang, semua berantakan, hancur, batas-batas tanah dan adong be, sungguh nadi hutate, anggo sonari ninna. Kan dang nina nun tadi si nina jadi memang nibereng dok ya dong makan narosian pangaratuan muluna jolo dibuang mah dodol kan biskuit ngahibati alai sonari Roma dang ngabuat songonibe ngadong bedisan dodol segala macam alai aman dibuan meteran nama. Nah tapi adung meteran di sana. Marhua. Patakason parbalohan. Itu kan. Memeriksa kembali bona pasogitna. Memeriksa batas-batas tanah. Alang nga arga tanah di sana. Jadi setar begitu berbeda. Karena maranggi. Ala tabu-tabu na jolo dingani angginai. Tidak ada persoalan. Alai dung harga tanah setelah tanah mahal mulailah. Itu dia. Jadi halak Israel tidak ada lagi semuanya. Asamak besude. Marsak memulai. Loh. Lah mana rumah? Mana rumah? Halaki memang botul do memang. Aisona 2 tahun, 5 tahun terbuang. Sudah berpuluh-puluh tahun. 70 tahun lebih. Sudah berganti generasi. Masa iya 70 tahun cari rumah lagi? Gak ada lagi yang merawat. Ya hancurlah. Sehingga ama gogoni akan na tua-tua merawat. Na tinggal dihutai, na tading dihutai. Jadi memang ya tong kurang bisuk songoni. Jadi parjolo saat lagi mulai. Jadi marsi gulut ma. Ganup ma naing pajong jokon. Jabuna. Masa do pedisan na jolo songon nadi huta. Ale sonari tong binere nga mulai mago. Pajong joko jabu masih urupan do gotong royong. Daduan pajong joko jabuku tong masih urupan. Jadi marsi gulut mamadok. Tolong Jok, bantu saya. Bantu saya, bantu kami. Pajong joko jabu, pajong joko jabu. Jabu nami. Nah saya mandok, daung jabu nami. Hami godang torop anak kon nami. Nah saya mandok, daung. Hami natoras nami ngasongon-songon. Daung, sude hobar tu rikot na didirida. Masing-masing marsi gulut. Roma hatani panurirang. Paingoton. Dang parjolo jabu si Paulion. Ado. Ingot. Bagas joro. Bait suci. Itu yang harus didirikan lebih dahulu. Asa disima saat tamu tuhutai. Mulai ma pasadahut tahi ma pajongjong bagas joro. Asa di bagas joro ima marpungu-pungu. Merencanakan, memikirhon dia mak. Najolo dang adong dopet tong RT, RW. Unang taingot adong presiden, adong on, menteri tidak ada. Jadi sudah
Marpungu ma akamalim. Kan? Pemuka-pemuka agama. Jadi marpungu dihatai ma aha masih patu paota. Untuk kesejahteraan nih aka rakyat. Bangsoon. Ikon di Bagas Joro. Ala nih Bagas Joro do Parjolo ikon si pajong-jong muna. Disi mahamu madok mau liate rap sude. Nang gabe songonakan nama sana parpudio nate. Ah, kita marminggu gereja bisa kok di rumah juga. Sekarang ada harus kayak warna. Iya, live streaming nina. Nah, hamu latih do teknologi canggih. Alai live streaming tuh akan memang nah betul-betul terdesak. Mau leboi dok pe mardala nih bana. Ya Roma marminggu. Kan itu di dok sapar saoran. Satu wadah. Mau dijabu nasa diri deh. Alani sepakat mak dung dipayut marhite panurirang. Ya atong tapajong-jong mak Bagas Joro. Alana ngasih gobe. Bagas Joro na dipajong-jong nih Raja Salomo sudah hancur dan adong bedesi. Jadi Bagas Joro kekuatan doi pemersatu. Ingat ate nahona banjir dia longsor. Apa ya dong masa ada gereja kan hot jongjong ibana. Ya dibuka masuk de pintu gereja Roma sude pengungsi di situ siapa saja boleh masuk. Memang gereja ikut terbuka dosongudi. Sopola dibae ini perencanaan isina olo adong parmaran. Alai begitu adong. Ya ka persoalan na dia Uria Bagas Joro ikut dibuka. Mari kita berkumpul di sini. Kita bicarakan baik-baik. Dan di luar tong. Kan? Kalau di luar gosip dui. Baru masuk matu gereja. Nina. Nina sia dui. Nina ruasi. Nina. HP namar pungu di si. Holland. 2. Tulu halak. Ngaga besongon natar surati. Walau adong 2 manang tulu halak marpungu di si. Di si maau. Beda dui. Anggu parpungon ni aka halak na porsia di Kristus akan na manaringoti na dinggan dauli. Kalau ditaringoti akan na sodenggan pedang disidah Kristus sidah. Ayah hadu tahe ditaringoti hamu. Masuk ke gereja atai denggan. Nah, bungi sepakat mana sida beta mata pajongjong. Kita nahina holongan itu hatta mulak madasor mabangsoi. Pajong Jokot Bagas Joro. Dan adong mana marungut-ungut. Basa ngomong. Jabu mojo perjolo. Tarhona pajong Jokot gareja. Uli-uli. Ahai gareja. Ahai baik suci. Bagas Joro. Sada madok. Iya sudahlah. Dangtong. Kok jabu do perjolo. Begini begitu. Sepakat. Jongjong Bagas Joro. Alai songonima pardalanna. Dung jongjong. Ya bako namai. Adong maakahata. Kahata. Adok. Ay sunguni do. Seperti itu. Yang dibangun itu. Ragam ma. Ay. Contohnya. Urang bagak katih. Urang uli. Manihai ma. Manihai. Roma bangso kana asing. Bangso nasib pedohok do. Didok dison bangso parbegu. Bangso naso manada di bata. Tidak berkepentingan. Daksongon. Bagas Joro na jolo ya teh. Na di pajongjong Raja Salomo. Na hebati na jolo. Saya na jolo do ditaringoti saya na jolo. Yang lalu. Boy do manaringoti akan nasalpu. Alai laho patuguhon. Mangalehon semangat. Unang ditaringoti akan nasalpu. Alai pauruhon manihai. Nai baru. Itu dia. Daksa lahita marniot akan nok salpu Najolo daba. Dibahas songonon. Alai ikon gabe mangalehon semangat. Tuh. Aka arina neng ro. Tu namangula akan neng ro. HP on dari songoni. Gabi dibanding-banding koma. HP kan memang
terbatas si dabu-dabuon. Ipe ngamar si gulut. Jabu nami majo, om majo, om majo. Nah, dia begalema rohani bangso ih. Gabe galema rohani na manguluhon ditiki i. Dung jong jong bagas joro i. Ala kudang nama dok. Dang bagak. Gak bagus lah. Gak bagus. HP nama doki. So nama ngolu ibana na jolo. Ido gabe di dok. Molo tapayut-iut nakin. Di padohan. Ope. Ise dope siak kamu. Ayat tolu. Ise dope siak kamu. Nama ngolu akan nasanga mardida joroon di hamuliaon na parjolo i. Siapa dari antara kalian yang sempat melihat bait suci yang berdiri ini pada saat dulu? Dulu. Tapi enggak 30 tahun nih. Mereka tidak ada. Ini generasi baru. Ale sudut na baruon buidop manaringoti nasalpo na jolo. Tapi akasi na jolo jangan dong be. Dari mana itu jalan ceritanya? Makanya di dok. HP ahadi idahamu disi anggon waeng. Sekarang kalian lihat kan? Ini sekarang yang harus kalian lihat. Sonariodo na ikon si idamuna. Sian naung sego. Sudah tidak ada lagi. Boy gabe jongjong. Ido si hamalati honoton. Itu yang harus disyukuri. Bukan manihai. Bukan marah-marah bersungut-sungut. Madok ada tikos samu panitia i. Mulai kan sungunima ditihai mak. Nah, jadi gabero mahatani debata. Ope ale Zerubabel firmatodim mina Jehovah. Kurian itu hatta songoni do hajol mautai. Hiragale marsak moru semangat mangula ulauta moloadong aka hata manang padohan manihai. Itu kan di tonga-tongan di jabu, di parkarejuata, di dia pehita. Kalau ada orang yang mengatakan enggak beres kamu, dulu kita akan merasa berkecil hati. Songon si Zerubabel diboto debatado saluhut na di pikiran na di rohatai. Diboto debatado, Tuhan tahu apa yang dipikirkan orang banyak. Tuhan tahu orang-orang yang marungutut, saya holan na manihai, apa sona dohot. Saya na ibana dohot disi. Saya ibana ada paling berkepentingan. Tuhan tahu. Diboto debatado ya karohana magopu. Hati yang sedih, yang hancur. Alahira. Ngani ulahon na denggan. Nganya do panakana toropon nama dok. Jabu majo. Inilah dulu. Fasilitas inilah dulu. Nasada roha. Nah di papungu-pungu doon. Ini dikumpulkan. Wah baru mulak sian habuangan. Baru kembali dari pembuangan. Mulak madasor do. Kan ikon siha melatih honor do ngasaut be. Sudah jadi. Mau lepe adong nang hurang. Iya. Boido. Dipadenggan. Diperbaiki lagi. Ali unang saya mulak-mulak tupudi. Holan laho manihai. Ido namasa. Nani adopani si Zerubabel. Si tuani malim Joshua. Anak ni si Josadak. Pinopar ni si Raja Daud. Itu nani ada panasida. Olan nata manihai. Firmatodim. Jangan kurang semangat. Jangan hilang semangat. Tetap melakukan hal-hal yang baik. Unang dipikiri. Naing mangula-ulaon. Sado ulaon. Naing padenggaton. Ada dipikiri mak. Siya dia man nubayin nate. Ada nggak dong? Tidak ada. Atau Muhammad. Sudahlah. Dua may musik. Tabereng maju musik.
Roma musia kahata. Iya, 2 tahun lagi begini, susah segala macam. Dan mangalian semangat. Aturanna, mari kita. Adong do. Tuhatai. Unang gabi lalap mengholan na mangkusiti. Kan, itu kan. Lebih enak, iya lebih pintar penonton. Kan menilai. Ini mang godang-godangi mak. Dengan komentar-komentar. Kurang bagak. Gabi berantakan dok. Gabi songunon. Gabi songunon. Kita nahina holongan ni tuhata. Ima pikirata. Pikirata menilai. Mengkritik. Kan? Hape na dipangidos yang akan aporsea. Dia mai. Boy do menilai. Alay di bagasan na menilai. Dilian masukan na denggan. On sunanggo dia ngatur dijatuhkan. Ada yang tikos belum gak beres. Jago-jago kok. Sok tahu inilah itulah. Ha. Ujung nadang ngolo beba na manangihon. Padok mah disi. Hula-hula uko. Hacik maroha. Alay molo denggan di dokon. Di pasahat. Buha do tahe bolo songunon. Buha sa tahe songuni. Kan? Dia bisa semangat. Mak. Kita nahin nahulungan itu hata. Mangulaon aka ulaot ta. Ikon di bagasan seret ni roha. Apalagi pajong-cokon bagas joro. Paulihot bagas joro. Saluhutna mangulaon aka ulaot ta ikon di bagasan seret ni roha. Hasadaon ni roha. Toruk ni roha. Unang saya pajolo diri. Najolo au. Najolo. Unang merasa na lebih mengatusi. Apalagi matu akas sudut no poso. Orang-orang muda. Datanglah orang tua. Kan terjadi mak kesenjangan. Gap. Pemisah. Roma. Kamu akas sudut no poso. Kalian tuh orang-orang muda. Nggak tahu kalian. Kan. Jadi bapak mama. Dulu. Roma anak kotai. Itu kan dulu. Sekarang bukan dulu mak. Bukan dulu pak. Sorry ya. Katanya begitu. Sekarang ini. Karena apa? Alanya hita madok si dohonota sudut natumua mungkin dak sude songoni. Saya nama maksahon. Pokoknya ini. Tapi ada songoni. Ya karena porsea ikon di bagasan toruk ni roha madok si dohononna rendah hati dan nagabe ikon molong apa saat baima tidak. Denggan di pasahat. Alay bukan menjadi keputusan. Kan daripada saya marnipi-nipi banan nondang di pasahat. Dilema kesempatan. Denggan dok amang mak, dok inang mak. Li bilang nama, bilang apa mau bilang apa. Nah, jadi tidak kemak. Habis lah, kan sudah dibilang waktu itu. Lah, kan cuma bilang aja. Emangnya kami mauin. Nina musik. Lah, jadi apa? Kemak kan. Ikon di bagasan toruk ni roha. Songon na masa ditiki na parpudion nate. Payut-yut do. Hatop-hatop. Picit. Klik. Marhite grup. Marhite Facebook. Igi. Sude tahe. Mengkritik. Gabi viral mak. Dung viral. Bangga maibana. Naniluan nasa sitong nadang nalaho mangalion pendapat. Asal mak ditadahalak au. Terkenal. Oh jago do ibana te. Barani ibana pasahaton. Barani ibana madok hatana. Terdiguriton ibana. Jadi hajagodo nanililuan na. Bukan murni untuk mengatakan hal-hal yang baik. Menyumbangkan pikiran. Bukan. Kebanyakan demikian. Asa viral. Supaya dikatakan orang like. Wah hebat dianya itu. Kan. Saya dipai-mai-mai bana mak. 1 like. Ini 2. Wah ngetulip ulu. Patul bangga ibana disi. HP nama jaha magu purohana. Itu kan nama asa. Tu diri disi Serubabel. Sudah berdiri. Lalu enak-enak ini yang lain mengatakan. Ah gak bagus itu. Gak bagus itu.
alani ido dido debata tu si Serubabel. Pirma todim, kuatlah, teguhkanlah hatimu. Memang amanginang kita semuanya, kita tidak bisa menghempang dang bui dohono tak. Jangan kasih komentar ya, tidak boleh. Bebas tuh kita memang berkomentar. Kita boleh berpendapat apa saja. Esu namar tuhor hatai. Tak bayar. Coba maju bolo bayar. Kalau bayar kita berbicara. Wah, tenang do portibion. Hohom do sude. Oh, dia kan mamak katai dah. Sekali mak katai, sehali mak kuling, bayar. 2 hari homak kuling, lebih bayar, lebih mahal pembayarannya. Bah, dang bah. Bajolo mana-mana majo iba mak katai bah. Ni surat to majo. Di papungu-pungu majo, ano sehali mengultup pope karena bayar. Tapi ini dang marbayar, mengkritik, manihai, kan, mengurangi semangat temannya, itu tidak bayar. Ya paling diumut-umuti dongan, saya lalap olah dawat tahun mak katai, olah niat tahun mak katai, boharu tahion, nah hurang bui dohoro mak katai, on di jaduna, kan, hati-hati kita. Kalau saya lalap, kalau kita mak katai. Lebih aduk suku-sukun. Dia bedusun nama horua mak katayon. Di kantor. Nah sebui do horua. Di hutam amat tay do horua. Di hutam minat tay do horua. Dang oi bebas mak katai. Dan nakipa nih. Bereng maju tidak dan nakini. Sungguh nih. Karas do HP horua do atau rasna. Dia bebas maibana di luar. Karena tidak berbayar. Kan? Yang mulu sonari paling habis pulsa nak paket nak. Kan? Kita nahina holongan itu hata, gitu. Jangan mencuri kemuliaan Tuhan. Taula-ulau tak enggan. Terus kan, bangga mahita. Wah berhasil saya. Dipuji-puji halak. Mana kita? Dan nalaho hita marsangat di si. Mau taula-ulau tak dedenggan. Dang nalau hita marsangat besi. Itu namanya mencuri kemuliaan Allah. Manako asang apon di debata. Nah yang tuhatai do. Memang luar biasa teh. Ngajong-jong bebagas juri mulia teh madi tuhatai. Sungguh dang balik nak. Molo peditihai hita. Dina mangula-ulau tanah denggan. Ketika kita melakukan hal-hal yang baik. Lalu kita habis-habisan. Dihatai, ditihai segala macam. Ini marlapatan manihai itu hatai dui. Karena yang kita lakukan bukan untuk kemuliaan kita. Dan nalau Tuhan sang apotai. Makanya ikut berjuang, kita berjuang. Nah tapi ditihai, maju terus. Pirmatodim. Itu dia. Unang sumurut, jangan mundur. Karena dihatai terus mundur. Ya udahlah, melosong ini seheran nalau diawi. Atau ya mak, mau madisi. Jangan. Hancur-hancurlah sudah. Pasal memadisi. Boa matahe. Tak bereng majo. Sungguh dia. Tak bereng maju ujung nak. Biarkan saja di situ. Anggui nama date. Kan. Kira na boha matahe rohan. Unang adong pakilalan. Lau dihitai. Taulahu ni. Molo memang denggan murni. Dang na lau dihita. Maju terus. Lakukan. Nah tapi ditihai. Jala tu akan nasa manihai. Ingot. Nani ulawan nai. Aka ulaw na denggan. Dang nalaw tu dirina. Untuk kebaikan sesama. Di ayat 4. Di dok pirmatodim. Ala di boto debata. Saya dong panihayon. Jala memang dang adong namulus. Amanginang. Tidak ada yang mulus. Tasakapi aka ulaw na dengkan, bako na doi, saya dong, aka, iya, nahurang porsea, nahurang puas, alay unang macot, unang madate, terus bergerak, didok debatado, pirmatodim, alay situan ni malim josadak, pirmatodim sadok bangso ni tanui, pirmatodim, hita sude, pirmatodita, jala dati mamangulahon aka ulaw na dengkan, terus lakukan hal-hal yang baik. Mangulahon lomo ni rohani debata. Ditonga-tonga ni Huriana. Ditonga-tonga ni Jabuta. Ditonga-tonga ni Parkerejuata. Ditonga-tonga ni Akapunguan, Parmargaon.
di tengah-tengah ni humaliakta, nata pe adong nama nihai, sekalipun ada yang mengkritik, ada yang mengatakan, nggak bagus lah, baru begitu aja, maju terus lakukan. Jadi Oma minggu napar pudi di bulan napar jolo di tahun nai baru, kan dibayar doduson, pa 20 sadari on di bulan si pahapi itu, jadi anggo hita sonari minggu napar pudi di bulan napar jolo tahun nai baru 2020 minggu depan na bulan Februari. Dipaingot kita asa radot tita mangula aka ulaut ta. Ikon di bagasan sadani roha hita. Unang di bagasan sadani roha margosip. Lala, malah nagosip ini di buah mak. Kan? Nina, adong nama dok songonon. Ya pasti adong doi. Alani amang inang hita saluhna, dang boy dohonota, jangan ada kritik, tidak bisa. Alai kritiki, dan kritik namar dasor ujohanna unang gosip. Tinggal dihatai, dengan dipasaham. Emak bulan minggu napar pudi di bulan napar jolo tahun 2026. Naing bongot mahita di bulan paduahon. Tahun nai baru tahun 2026. Laos didok-dok. Di ayat 5, ima hata nahu padaton itu hamu di harurar munas yang misir nang todiku marsihot lo jongjong di tengah-tengah muna kamu babiar sian najolo toktong do didongan di Jahoba bangso Israel mulai keluar sian tano misir susah do sian najolo ale di pargogoi bui nasida taripar kan sahat tu tano na niwarihon di bata Jahoba bui nasida lewat sian laut gabe daratan mulai dua mardalan nasida dengan pangaramot yon di debata adoi sian najolo ngadar diramoti debata sian najolo hita ngadirangoti debata sonari pedamotan di debata adoi hita tu akar neng do ramotan di debata adoi hita sian najolo ngasebar hoi hita madok susah nai teh susah sian najolo ngasai olo hita madok aduh, hiradak say. Alai ternyata boy do hita. Sian najolo ngadong do hata hita siat kita madok. Lalak maon. Mungkin nate. Alai au yakin dak supala songoni hita. Sada-sada maya dong songoni. Lalak maon nate. Huriaon parhala doi. Saya holana pelian. Diakoni. Terus masuk di tikting. Ai dia do taheun. Lalak maon. Sian najolo ngadongi. Alai ternyata hoi teh boy do hita margogo kita terus kuat firma todim unang babiar pasti ada napa ado tahete sian najolo didongani di bata do hita sonari didongani tu akar neng rope Januari boy tabolus nih kan tinggal 3 hari nari saat mahita tu bulan paduahon terus jala tahirin asa saat mahita tu ujungna kan itu dah mulai awal tahun kita sudah masuk mau mengakhiri bulan yang pertama ramotan ni debatado hita ikon pos roha nadong anu ni debatado hita todiku marsiho lo jongjong di tengah-tengah muna unak kamu mabiar jangan takut mungkin mabiar hita sotuk songonon jangan-jangan nanti begini unang gabe hita cowot berhenti. Sudahlah. Ndak pula dibayan akka program na baru begini begitu. Ikut terus mardalan. Ingot tita nunga didongani na jolo. Laos donganan na dohita sada sonari. Sahat tutikin na naing roh. Asal mamarsihot hita tu debata. Di na mangulaon akka ulaut tay. Unang mabiar dang adong nasotar patu pa debata. Didok. Ay. Songonodo. Hata ni Jahoba Zebaut. Saotik nari nama. Ulahonoku ma makuturi langit dot tano dot laut ro di darat. Huturoku ma dot saluhut aka bangso parbegu. Jadi Roma hasudungan ni rohan ni saluhut aka bangso parbegu. Jalagohokku ma joroon hamuliaon. Dia dolapatan nih. Saotik nari nama.
ulahok ko na makuturi langit do tano do taut. Dangadong naso tarpatupa debata. Debata nagok kuwaso. Debata do na puna saluhuk na dititipod do tuhitai. Dang punat tanadong dihitai. Alay bebas do hita memang mamake. So na dimereki tuhatai. On, hulehon na sawat tuho, kan merek na, nyon, ikon pasahaton mudo tu son. Ini begini. On, tuha muliauk kuda, on, tu songonon. Dangadong dimereki. Alay ingot kita. Sian najul adong do aturan nih. Kan, molo di padan narubi memang jelas keras. Alay Roma padan na ibaru palabokon. Martua mahalak nama ngalehon, sian nama jalo. Berbahagialah orang yang memberi daripada menerima. Labok tahe. Molo di padan narubi jelas. Pasaat songonon. Ido ubahen halak Israel tiki mulak. Gabi marsigulut nasin. Rumah kami lah, rumah kami. Pemahatan kata tidak. Dang rumah kami. Jabuk kudo. Inganak kudo. Ido ikut si Paulion, si Padenggana perjol. Ido ikut si Pajoloon amanginang. Alay bohama hita olo do hita mabiar. Dia beta buat mak. Dia mana aturan na tuha sangapon ni debata. Tuha mulia ni debata. Ala akapare tongata. Ala mabiar hita sotungan non. Begini begitu. Begitu adong akahay baruan olo magabe ditihai. Sudahlah. Ay ngoluon nga susah. Dibayar pa susah. Susah hita. Unang mapola. Songo di mak. Ay najolo pe. Saya mula mak tu najolo. Padahal najolo didongani debatado ibana. Sonari didongani. Ari neng rope. Pasti didongani. Didok na parpudi. Ahudu na puna perak. Ahudu na puna sere. Mas perak. Jadi gumodang ma hamuliaon ni joro parpudion sian parjoli. Jadi joro naung jong-jongon sonarion. Gumodang hamuliaon na. Asal madia. Asal madi bagasan sadani roha seret ni roha. Molo ditaringoti bagas joro amanginang kita semuanya. Bukan hanya bangunan fisik. Manangis na pajongjok bagas joro. Secara fisik. Alai partodio na rohana. Dang denggan. Totu bagas joro dang denggan. Ketika bait suci Tuhan didirikan. Dengan hati yang tidak baik, adong mana mengeluh hasangapon, adong mana bohah, maka bait suci itu sekalipun megah, tapi tidak akan mendatangkan kedamaian. Jala di hajongjonganon, lehonok kudo hadameon nina Jehovah Sebaut. Damai sejahtera dalam bait suci dalam rumah Tuhan bukan hanya soal fisik dibangun besar, bukan. Alai akar ruasna, ima ruasna burju, naserep rohana, nasomanihai, alai nama ngalion aka pikiran usulan na denggan, baru pe denggan ma bagas joro ni debata, gok hamuliaon. Jadi mulu na jolo, bagas joro dapi na jongjong ni Raja Salomo, memang megah, luar biasa, itu menurut keterangan na, alai ngasega bei jadi molope napida jongjong sonari on dang apalah songon sinajului itu tetap bagus hebat asal mah hamu sudah di bagasan sadani roha di bagasan toruk ni roha. Jangan ada yang mencari kemuliaan, mencuri kemuliaan Allah. Jadi amangindang hitape kan di tikting sudah ada pemberitahuan. Jala hita muset naing masuk mahita mangarade mahita tu perayaan jubileum ikon parjolo doya dong prajubileum dungim adong mamuse mamikirhon songod dia do tahe paulihon garejaon kan tabereng ma ya denggat do pe memang bagak do pe alai bakona doi naing do tabadi pabagak saluhuk nai ikon di bagas sadani roha hita. Dia do narumikot. Ada ini lagi. Kok di tahun nai baruan program na baru. Mungkin olo do hita, madok, najolo. Hacita do hita, polo setu, najolo. Anggo holan laho manihai.
Alay molo tadok na jolo mangaleon semangat ma. Na jolo nakpe maol alay di parduket-duketi bui ujungna gabe jongjong magare jaun. Itu luar biasa. Jadi kita pesonari tapar duket-duketi molo pe maol par ngoluota alay rap masih rupa kita. Buta bering ate. Iya. Udang di bagasan tahunon. Iya. Tangyak tamangidohon. Unang matorop na marujung ngelu. Alay. Ternyata tidak. Terus. Pinangomos tangyangon. Aturan na 5 hari martangyang nitabaan. Unang Tuhan. Hajol mau tabak kota maretong-etong. Tetongi. Bah, nasaon. Bohado tahe. Taida tapayut-yut. Kan? Pardia kuning yang mulai maretong. Bagaimana ini inang amang nanti kalau untuk yang berduka cita. Gitu kan. Pirma todim. Unang mabiar. Namora do debata. Kan? Ukapon na do duhita. Ya kanarikot. Di tonga-tonga ni keluarga ta. Di tonga-tonga ni bagas joroon. Dan adong nama biar kita madok, banyak kali kebutuhan di rumah ini. Datang lagi kebutuhan untuk gereja. Unang mabiar kita. Molo di bagasan seret ni roha, toruk ni roha, dan masih tiha kita. Atong ahaman na buhi tabain. Sungguh dia matahi mengatasi yon. Bagaimana caranya mengatasi ini? Itu dia. Itu narikot di tonga-tonga ni bagas joroon. Dakolan masalah fisik bangunan. Bukan itu yang utama. Alay bohado parto diota yaka ruas hita na masuk bongot tu bagas joroi di bagasan toruk ni roha marnida songonon molo songoni pasahaton ni debatama Jahoba mangalehon hadameon Allah memberikan damai sejahtera di tonga-tonga di bagasta molo peadong nahurang iduate amatai dot inatai marsadani roha atok songonon matabahin ate dohot danaki dengan anak-anak semua saling menolong di tengah-tengah ni parkarejoata di tengah-tengah ni punguan songoni nang di tengah-tengah ni huria daw maparung tunguton daw man na masitihan alay masih rupa mahita asa ya mabahin semangat dukungan molosot tarbahe kita mangalehon dia narikot kan mahiti humisik lihat kita mapikirata asa buwi dengan saluhutna unang madate hita unang mabiar tanunuti ma kita terus berjuang melakukan hal-hal yang baik amin martang yang mahita Jehovah Tuhan debata nami debata para siroha pinuji pinasangap magwarmu Tuhan gudang Tuhan nabui mabahin lalap kami gudang na mangaliliani hami asa macohot tami sumurut tami sian na mangulahon na dinggan Tuhan asiroham papir mato dinami unang biyaha tok kami Tuhan unang mabiar alay toktong semangat tami Tuhan marhite na masiurupan mangalion akapikiran dia ma Tuhan sinamot nabuhi hiragabi mangurupi parjolo mai di bagas jabu nami masing-masing ganup songoni nang mangihut di tonga-tonga ni parkerjaan nami tarlumo bi Tuhan di tonga-tonga ni bagas joromi bahen sangap hamuliaon mi Tuhan papos rohan nami unang mabiar hami Tuhan sadama rohan nami dina songoni bui ma sahat Tuhami Tuhan damem na sumurungi Tuhan di bata Jehovah wano nami akadongan nami natongon di bagasan habot ni roha asiroham Tuhan apuli nasida papos rohani nasida unang gabi mabiar Tuhan alay toktong di bagasan hiras ni roha mamuji pasangapon guarmu toktong didunuti mangulaon aka ulaon naho bartulo mo ni roham dia kadongan nami natongon di bagasan parsahiton dirawat di rumah sakit manang namadala di pengobatan rutin Tuhan Tuhan asiroham apeho tangan mi lehon hamalumon dia kadongan nami na menjalani pengobatan rutin Tuhan papos rohani nasida paingot unang gabi madate unang gabe marsak Tuhan gabe so didohoti be dihut tebe pengobatan alay pahiras rohana Tuhan leon semangat marhite hami Tuhan yaka keluarga na di labungna marhite yaka holong ni roha
asa Tuhan ditikina pasato muma hamalumon tu ya kadongan nami. Ale Tuhan debata Jehovah saluhut ulaun program di tonga-tonga ni huria manang nadia pe Tuhan. Bahen mahami gabe manupahi marhite ya kasih lehon-lehon mi Tuhan unang mabiar hami ay namora doho Tuhan sian najolo diurupiho doho hami diramotiho jalapos dorohan namin nang sonari songonin nang tu aka ari na mangihod Tuhan debata Jehovah tuhoma hu pasatami diri nami pinuji pinasangap magawarmu di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho amen. Tapuji matuhata laos tapasahat ba peleata di bagasan lasni roha. Thank you.
yakon mapeliata ale debata amanami nadi banua gijang podo hararoan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Sai jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asahu parhasia kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami nadi banua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo niroham di banua tongaon songon nadi banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madame na tu todim.